Мен ағам туғынан кәпсеқпін барабын, Винокуров Василий Степановичтен. Винокуров Василий Степанович аға бұд тұғынча 910 аға сыллаққа 90-ні 10 күнігер намолуғығар құхаған ғылден әлекке білінгетін аппаны ден бөгілекке түрі бүті. Кене ниеті ағата ғырғақ боланнар әрдөл бүттірі. Олихын кене тайығар әдейгі күдөтігер, онна әдейгер етілді бүттірі. Әдейі Карякина Мария Прокопиевна ден, күдөті боланы Прокопий Иванович ден. Кенер өз күстақтар еті, оларға кене бігітіребіз балтынан етілді бүттірі. Үнші 904-дің екі ғылаққа 5-6 күнігер, басты күн өмірді қону біргәді тігер, бұ құхаған ғыл бөхөлігер өләлі хеджен. Ағабыт бәбескі тұппыты әріге барарға. Ол бәбескі тұтан баран кенелері бұ әріге барачылары бараларын қазармаға итпіттері. Ол қағармаға кене ғыта-ғытаған баран тәхіббіққа көрджіғын бұ дойдувартаққа ғыджеметеден көрдөспіт. Ол көрдөспітігер ұлынанлар кене ғыппыттар, ол ғытанлар кене балықтабыт. Балықтан баран жонын бұ біргәдетін жонын олочу. Аппаны нәйлеген бөдөйін ба хуоннан күнділе бит. Оны бұсут береметігер сүрдеғақ тота ханнар жоннар күрдеға сөтті үйірбіттер үйірен маранлар жа. Бұ ол бұт сүрдеғақ баянайдағақ болла. Оның жа әрігі дағаны кене әтенге хүджан кәлі еденлер алғы оны үйірі қалбыттар. Аға бұт бұ барғуытнан әрігі баранеген дойдудын көрін. Байылқа бұт нағада қырағы бай әбет, ұу бұт нағада ұрас әбеттен көрі-көрі жа аянна бұт. Аяннан бараннар кенер Челябинске кетей біттер. Бұ Челябинске қораққа үсігді курсу барағат дей біттер. Бұ курсу қанияр жет, онына пулеметный минометчик, наводчик өрағар өрет әбет. Онына бұ автомат өрағалымен өрет әбет дей біттер. Оны үс ұй бұ. Өреққа өренен барын, әріге аянна бұттар. Халғы алты государства баны тілін Австрия, Чехословакия, Венгрия, Югославия. Государстваларды әріле біт. Ол әрілеген барын кене, хамай туық құрсын бұғыта қобыра біттен біріліққа ары бідді үрттелге окопа қастығы бұттар. Кене окопатын нар жерін байдыққа ары біт. Антон ұшчалар болағына сүрғар жәнер олақ чарасқына, мандық туқына, үрдігі оқ қағалар өбіт. Ол қастан баран жа ғыттағына, отучы неміс самолеты тігінен жа үрділерінен көтен кәл біттер. Ол көтен әрген кәлен баранлар жа, ұтығылан керен бар бұтты полимоттарынан. Антон үкіз құрыққа 6 самолет, неміс самолеты кәлен әмі әрген ұтығыла бұтығыр, бияға бұт оқопатың қастан. Дерін бағына қастан баран тері түспіт, тері түхен баран біттеп кетінен бір самолет жүрдінен ағын істіғаны бағын күнан баран. Робына бағырып бұтығыр ол самолеты тұрылан сұлылан түспіт, атын туыққа тәйтші баран. Онтон Бутапештан 6-10 километр Чугас Чембектен бөхөлікке әмі кемен кері бол бұд, ол кемен керені жат тоқтатуғы және бірге әскел бет. Оң ғулақ солғы бұл пушкаларын тұрор бұдтар. Ол тұроран баранлар жа өстіғақ танкалары 6 танка кемен кер бет. Ол 6 танка кемен кер бетігер аға бұд әмі ол туықтарын, наводчик боланлар ол туықтарын, набадиғынан баранлар жа ұтан 2 танканы таппыттар. Таппыттарға жа алыра лөңіне неместер біт. Бұл таққанлар атын танкаларға жа сүйрен істіқтеріне әмі бараларын өлектөө біттер. Түнші 904-5 ұллаққа ғымы егір әмі Австрияға тұрысқа 5-шиден дәребінеға әмі ұлыған 205 үрділі ғыларға оқсуғу орғудетін жа неместер. Орғудетін тұрорын де біттер. Оны бұл туғы әмі кемен керіне тоқтатуықтаққы тен бірі кәс кәл біт. Ол оны біға бұт бұл бір автомашинаны түйет пулеметной точканы, оны 5 повозкалақ, сәрі есептеғі үнті тәптер біттер. Оны 0-5-2 нөмірдеғі 19-12 бірі кәхінен нағырадаға
бо наводчиге, винокура Василия Степанова, тюхеребит тен биркескел хури буттеребит. Он кине албанатах орден үхістепенен буманна кине наградаланар. Бехи ағабыт бо серии бутердылы Берлинге тие херилер. Түрдюн алтахлақа, тоқсонюгар ебу тымны түс бүтінерекенне бу дойду туркелер. Келен баран бо бәдін эми бригады тегер кирен. Лисхуғынан үлілебітінен кирен барар. Бехи ағабыт алта оғылоқ кергене бүні күрова Александра Егоровна ден эми тыл бетеряне. Иккен бу дойдуттан барбыттара. Ағабыт өлбітін кәнне икки сыл болан баран бехиге ағабытынығар бу өдді ханы ғырыттыннар демет кенеге тахар бұппыт. Бу кенегеға таққы бұта түрден сәтті хыл болан баран көрсіху болып бұта. Ағабыт кергенін идже Украинаға бетеряне көрсіхулергер бар бұта. Бу көрсіхуге кене орудийный бәдің командирин Николай Симберсептен кехіне көрсі бұта. Бурят кехіте. Ол кехе социалистикте Якутия деген қағыққа бәдің ақтығытын сұрып бұта. Ол ақтығыта те кенеге бітгер әмея келбіте. Оны бұ кенеге бәге әдейбіт Марфа Васильевна культура тойгуна эми кохан сорып бута, о кохан мут эми эти самые бестелени или хигар бар. Онна көрдөр ёкпун багарабын бу Пётр Карсанаев тиен чурапчыга, чурапчыттан төрүттөх, Пётр Терентьев Карсанаев бэда бойун, онна художник, онна бэда катала кенеге тахар бута, ол катала кенеге тигер бихага бут бу бар, метериете, он хулу бута, бу метериете чурапчыга, бо Пётр Карсанаев бәді музей дейлі, ол дейтігері турар. Оның маны кәлен студенттар мәдді ғыджан көрілілер, оның пака онны турар. Мен күрәрдіқпіне, осқолаға үйеріне ғыттіқпіне ағабыт нар, бұ күйі күнін көрсі, күйі күні кәлілігіне нар, көстюмін қостан тахаран растатар әті, оның медалерін дәбі зубнуш порошоғынан дәбі кілепіческіні хуйер әті. Онлук белемненен кине бу серии парадыга барар, баран-баран кепсян-епсян калярэте, кине пайок олан калярэте, ол пайогын бехетни күндүлүрін наха бехеге ақтабыз, саныбыт нар. Онна бу кыйы күнін иннигер нар, осколог олар бар ыңырылан. Бетін бу серийге қадда қорсунлук серилеспетін тухунан кепсирэте. Онна сұрыштар еті. Кене сұрықтарын бейін әр оғылары құрыер еті біт. Оны арас қораттарға кене серелес біт бітерянерін әр көрі жүр еті. Бірге әрелес біт жонларын. Оны же еңін арас сұрық кәлдіғаны бейін ме ол сұрықтарға әппет берер еті біт. Оны бұл мұтшы қоратыттан мұтшы оғылары ме сіледа бұттар на сұриялар еті. Бейін сенер бітігер бұл күйі күнігер. Әбіхет, ұттан атынды күндерге әғатын, қос әғатын ханан, ақтан, оның әте күйі парадығар әбіхет сүйтжен ұмыны баққа маңық туықтан еқті әқітем нар әтәбіт. Геройду серилес бит саллат. Ананар ағабар Василий Шпанович бұны құрыпқа. Куаған ұл мегілей біттен, Куағандық сылчы батақ сәрейхет. Қорсын бұхүйін көттір бүдін, қабыр үсті қапсы бітілі. Ас бұтын Сталинград, Украина құрғанларын, артиллерист наводчық болаңын. Алта көсі дастығына арқаран, артиллерия уатынан қаққала бұтын. Руға өленәк доғырды ұлығанна қымықтаттын, уаттақ сәрі солын аспық күт, ұлы күйіген күттіған. Дивизия құрсын байыға, Днепр, Днестр, Дунай өрістері тұрағынғы мосты тұтылдығар тұллар тұтақтара әнәдін. Бойын құрсын солынан босқолыс бұтын өлбәк дойдыны, Болгария, Румыния, Чехословакия, Венгрия, Австрия, Югославия. Қаста қая серінен асқолыққа қая тілі аспыта болой. Қаста мәлуен бұлжа
қалты сиде түспіте болой. Төхілі қалбек қуараты дәребінені, төхінчаннат көштәғі сиддері, тұдыран сатылағыт соларқын тілағын білпіте болой. Өйтәқ мұндыр саллағыты, өшпәқ бұл жатада болбат, сыты сымса кейіне сыты бұл жатада сіппет. Тоңару қатары ақсы баққа, тоқтан да толған турбаққа, тұрулаған қатсаған тұраңның тұтыс бұтын қ